Kenapa lama banget lo? Udah apa Ji, istirahat Ji. Kenyih banget jadi orang baru jalan segitu doang. Lu gua dianterin juga beliin gua es kek. Apaan enak aja lo. Selalu capek gua. Udah, duduk sini. Capek gua Ji, istirahat dong kayak gitu. Kalau lu doang yang capek, gua juga capek. Lu kan gua anterin Ji. Beliin es kek karo gua. Kalau obyekan gua tembus, jangan kata es lu minta. Apaan kok gua beliin? Kalau tembus, terima juga kagak. Tadi kan lu nungguin tuh ya? Oh. Itu di kantor sebelah lu. Gua ngeliat tuh kan apa dah? Cleaning service. Kenapa? Itu kayak ngomelin bosnya. Bener lu, mana mungkin cleaning service ngomelin bosnya. Dipecat bisa, Til. Orang kata gua lihat nih, bosnya kan pakai dasi ya. Oh. Lah gua kan tahu sini ada bacaannya cleaning service. Iya, yang tadi. Lu kok begini? Wah, ngomelin dah. Itu bosnya nunduk aja. Yang bener lu. Lah bener. Kurang Gua kata, ajar tuh cleaning service ya. Emang isi itu kayaknya gua juga nggak tahu dah. Tapi lu denger itu ngomelin apaan dia? Gua sih sekelibatan-sekelibatannya kagak denger. Tapi terakhir gua denger. Pokoknya ayah nggak suka ya kalau kamu kerjanya begitu. Kentut. Itu mah bapaknya kunyuk. Iya. Iya. Tuh. Lu lihat gak tuh tadi orang kayak tadi lewat? Hah? Yang lagi viral. Viral gimana? Lu mah nggak pernah nonton YouTube apa? Kagak tahu gua. Yang pura-pura jadi orang gila padahal dia orang kaya. Ntar yang ujung-ujungnya ngasih duit ke orang. Oh, emang ada yang begitu modelnya? Jangan kenceng-kenceng, ada kamera pasti ini. Tahu gua. Iya. Nah, apa? Oke. Ya, salah kasih duit duluan. Duit lu aja, Pak. Kalau gua dapet lu jangan minta ya. Udah. Iya dulu. Nih. Jangan pasti ada kamera. Dia jangan lihat kemana-mana, udah anteng aja, pura-pura nggak tahu. Bentar lagi dibalik. Iya, syukur-syukur dapat 10 juta. Iya, rejeki. Tapi gua nggak lihat kamera nih. Jangan, kita pura-pura nggak tahu. Itu biasanya dia mendik-mendik naruhnya jauh gitu. Iya, pasti taruh ntar di mana kayak gini udah Kita pasti udah. Pura-pura ngobrol aja ya. Iya. Ya, tak tahu dapat duit. Iya, tak tahu. Dapat nih gua nih, ya kan? Gua sih nggak minta muluk-muluk. Iya. Oh, Bang. Ada yang ngeliat pakai orang pakai kain sarung nggak? Lewat barusan. Baru aja. Emang apa? Berak depan rumah gua. Apaan? Ya beneran. Coba gua lihat dulu. Lu mau kemana lu, Ji? Sorry, Til, perasaan gua kagak enak. Lu yang bener lu, Bang. Beneran. Ini buktinya tuh. Lah, lu ya Oji nih. Ya, gua lagi kena nih duit gua gocap dari pagi juga gua belum janjian, gua umpet-umpetin. Ya, ini si orang gila beneran ini, aduh.